Masih semangat? Masih. Yakin? Cewek-cewek masih semangat, Dek? Masih. Ngapo, Dek, dak semangat, Dek? Ya. Terimo kasih adek-adek sudah datang ke studio TVRI untuk nyaksike langsung acara Lenggang Palembang. Tadi ado penari yang cantik-cantik kuning ni, nah. Bedelau-delau nyingoknyo dah, eh. Oh. Dari mano penari tadi? SMK Negeri 4 Palembang. Yo. Penari-penari itu memang harus cantik. Mangko lemak nyingoknyo. Tapi yang idak do cantik boleh jugo nari. Misalnyo tari topeng gitu. Bisa, hah? Nutup rai, idak, bukan seolah-olah, seakan-akan, sekonyong-konyong. Nah, adek-adek, Lenggang Palembang kali ini, oh, kito belum kenalke dulu, ye? Belum. Kiri kanan, oke. Mang Yan kenalke dulu dari sebelah sini. Dari mano, adek-adek? SMK Negeri 11 Palembang, yo. Sebelah. Sebelah, kan? SMK, kan? SMK. Yang ngomong SMK tadi siapo? Yo, SMK, SMA samo bae deh, ujung-ujung nak begawe. Tapi beda, Pak, eh. SMK. Ini SMK, eh? SMK. SMA negeri 11. SMA negeri 11 kan, iya. Ado apo nih, aku nyangkut-nyangkut dengan kamu ini, eh? Oke, yang sebelahnyo? Ya. Yang di belakang sekali tuh yakin itu anak SMK ya? Itu. Anak SD dak boleh masuk, Dek, eh, untuk SMK. Ya, terima kasih, Dek. Tepuk tangan untuk kamu. Ini, ini. Adek-adek ni. Wow. Jangan ladas kamu, eh. Balek keno marah emak, eh. Jam 2 baru balek sekolah, ye. Ha. Kemano bae, ngelinting kemano kamu, ye? Ha. Makasih adek-adek sudah datang. Terimo kasih adek-adek penari, ye. Sudah nyoget, kagek penutupnyo ado penari lagi. Terimo kasih ibu-ibu dan bapak-bapak guru sudah hadir di studio, ye. Ya, tanpa ibu-ibu dan bapak-bapak guru ni, kamu dak mungkin ke sini. Kareno dak pacak disposisinyo. Terimo kasih jugo kepala sekolahnyo, sudah ngirim-ngirim ke sini. Jangan kapok-kapok, nyingok terus acara Lenggang Palembang. Nah, acara Lenggang Palembang kali ini judulnyo Ngayal. Lain ilusi tu. Kalu ngayal ni seandainyo. Ya ini cak Mang Yan ni kan rainyo kan ganteng idak, sedeng-sedeng bae kan. Nak pengen pacar yang cantik, nak beduit, nak belagak. Cuman apo? Meraso ganteng, misalnyo kan, kaco di rumah dipecahke galo. Biar aman. Nah, Mang Manunian, Mang Hanan, Mang Gobok, samo Mang Sani, Ridwan, dan Wawan, Cek Rina, ngibur kito. Tetep masih ketawo, masih semangat kan ketawo? Masih. Hati-hati, kalu diembek ke sini, kek, siap-siap, eh. Jangan, itu namonyo rezeki kamu. Iyo. Makonyo jadi wong tu ngangkat antik-antik dikit. Ya, kito jingok judul ni ngayal. Kapal api masuk Palembang. Banyu tenang jadi gelombang, kalu ati Mang Cip Ice dak tenang, nontonlah acara Lenggang! Wah, bos. Kalu kito belajar matematika, cakep. Jangan lupo belajar biologi. Cakep. Kalu kito jadi orang kaya, pasti senang hati. Kau nak bepantun? Pacak aku. Coba. Eh, bos, eh. Ha, anak kito. Dio ni lah mangkat ke haji. Aku nak ke bantah. Apo? Apo kito pernah nikah? Anakku, bukan anak kau. Kalu anak kito, berarti kito punyo anak. Ah. Hai kau. Aku nyingok kau nek. Aku sebenarnyo nak mutah, Wan, nyingok kau tu, Wan. Tahu dak? Dio ni yang berangkat ke aku haji, eh? Ye, John, eh? John namonyo. Dio pacak merangkat kau naik haji? Iyo. Bukan berapo ikok anak kau? Oh, limo. Duo, kito bekompromi tadi duo, aku yang limo. Ngapo aku nak limo? Anak pertamo ini. Yang keduo? Yang keduo, tigo empat ado. Kau lemak, Wan, anak kau limo pacak naik haji. Aku semilan anakku. Jadi? Idak katik yang naik haji, semilan-semilannyo naik ke darah galo. Kau tanyo dio, bener dak? Abah diberangkat oleh dio. Bener dak? Ha. Bener. Ganteng dak anak aku? Woi, ganteng. Anak kau saro? Aku bae, ah? Anak wong kayo. Anak wong kayo. Ciri-cirinyo, ciri-ciri wong kayo? Nah, ciri-ciri wong kayo. Perut ke depan galo. Iyo. Kamu? Kau jingok. Kau setengah kayo? Bukan. Ngapo? Miskin. Miskin. Iyo. Aku bangga jadi wong miskin, Pak Sira. Ngapo? Karena berobat gratis, besuntik gratis. Oh. Itu, eh. BPJS mayar jugo. Idak, aku idak. Idak. Dapat dari kelurahan. Masuk keluarga miskin? Ado suratnyo, surat keterangan miskin. Naik taksi, naik pesawat idak mayar. Terajang ke bawahnyo, Pak. Idak. Ngapo? Gawak surat tadi. Oh. Iyo. Lanjut. Iyo. Cak ini, Nan. Kau dak? Kau, dio lahir be di dalam pesawat. Pikir kau. Ha, apo? Biasonyo kalu wong lahir itu kan di dalam rumah sakit. Dalam pesawat dio. Wong kayo. Berarti kau nikah dengan pesawat? Hah? Kau kawin dengan pesawat? Oh, dio beronjol dengan pesawat. Terang nian kau ni. Ado wong miskin, Wan? Hah? Wong miskin dak pernah naik pesawat. Miskin. Aku ngomong-ngomong pesawat, Wan, waktu di bandara Talang Betutu yang baru. Talang Betutu tu yang lamo. Yang lamo, yang baru? Yang baru dak tahu. Yang bandara baru ni apa namanya? Soekarno Hatta. Soekarno Hatta. Yo. Oh. Nah, jadi waktu nak nyuci tangan, iyo, dari mano keranan ini nak muka? Oh. Kuintek ke, Wan? Tombol dak katik? Ai, jiku buntu ini, cak. Kapan dijawil, metu banyunyo. Berarti keran ini layar sentuh. Tahu dak? Aku beduo naik pesawat samo dio. Iyo. Wong duluan keluar galo. Kau bangga naik pesawat, aku naik wong rumah, idak cerito ke? Kau tu dengar dulu aku cerito. Ya, maksudnyo, maksud aku, maksudnyo naik ke wong rumah dio tu ke rumah sakit. Naik, naik becak, rumah sakit. Rumah sakit. Nah, dio ni agak bengak. Caro wong miskin. Wong miskin. Miskin. Oh. Nah, jadi ceritonyo mak mano ini? Jadi mak ini. Dio ni kan samo aku ni samo. Samo lain. Samo bengak. Itu. Galak. Galak. Alang kelemak kau. Kau tahu dak, Talang Betutu tu siapo yang muat? Ha? Dah malek. Aku nanyo dulu. Iyo, pasti bukan kau jawabnyo. Bukan. Oi, oi. Aku yang ngesahkenyo. Iyo. Anak. Penonton. Nasib bae wong buyan beduit. Anaknyo yang nawo ke dio. Pak Pesira. Ah, merek dak? Siapo kau? Siapo? Oh, siapo? Kau ngomong dak merek, sini kau. Ngomong dak merek. Sini, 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 sini. Nah, ngomong sini. Di mano letak dak merek? Perut samo. Ha, apo dak merek? Belagak anak-anaknyo. Eh, emaknyo belagak. Ah, kau dak tahu Regina tu siapo? Siapo? Hah? Siapo? Bini Rapi. Jadi kau dak percayo dio? Dak percayo. Ini papa, papi, umak, umak, manggil siapo? Panggil, panggil. Siapo? Pipa. Siapo? Papi. Oh, papi. Dio ni biaso besekan kalu ngomong. Wong kayo. Wong kayo. Dio wong kayo tu ngomongnyo pelan-pelan. Iyo, dak galak macam wong ini. Oh, dio kan. Wah, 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 wah. Dio dikit-dikit. Iyo. Santun. Santun. Ah, iyo. Panggil apo? Ah, apo? Wah. Dedi, Dedi, Dedi. Ah, Dedi katonyo. Jadi lah. Iyo, pasti nggak biaso jadi tu. Iyo. Ini kalu makan, Ah, sudahlah, yo. Malam hari. Iyo. Hah? Malam hari makan. Bukan labi-labi dio tu. Dak, Dek. Dak percayo, eh? Iyo, dak percayo aku. Awak dak percayo, apolagi kami duduk di atas sini. Jadi mano? Apo dio cerito? Nan. Yo. Kito ni, ye, tau dak? Kau bisnis apo sekarang? Aku, Wan, rencananyo buat sinetron, Pak Besira. Seluruh budak sekolah SMA diajak kalu main film. Mulai dari TK, SD, SMP, sampai perguruan tinggi. Dek. Rai sutradara, percaya dak? Sayo percaya dak? Ngapo kamu dak percayo? Sini, sini. Tanyo. Iyo. Iyo. Cantik, mate. Banyak duit. Eh, kau dak tau, dio ni lagi nak nyingok dulu, dio ni dulu. Sudah, sudah. Kalu kamu nak tegak-tegak, iyo, di IP bae. Iyo. Iyo, sudah. Sudah. Percaya dak? Dak. Duduklah dak percayo. Aku yang dak percayo bukan awak. Itulah, nah. Nah, intisarinyo, yang lain pulo nak masuk. Nah. Jadi tau dak, manajer kito Lemari. Manajer kito tu namonyo Lemari. Iyo. Ah, sudah, kagek masuk grup apo, iyo, manajer Lemari, kamu? Lemari. Manajer kami lagi ado sini. Kamu keluar apo dio nak masuk? Dio masuk, nak datang. Alah, kelemah kamu tu kos-kosan. Hah? Iyo, dio datang. Janji. Kalu kito meli laksan, yo, jangan lupo meli pempek lenjer. Yo. Diperkenalkan, ni seorang manajer. Aduh. Abangnyo samo. Yo. Ya, ini samo. Yo. Aku? Apa? Abang jugo. Oh, iyo, cuma dikit abang. Abang itu kalu bahasa Inggrisnyo merah. Merah. Pak Manajer. Oi. Mak mano bisnis kito sekarang? Gampang. Nah. Pokoknyo kalu kau orang duo ini nak masuk film, kagek ku masukkan ke TV yang paling besak. TV rusak. Dites dulu. Iyo. Action. Ngomong kau beduo. Hah? Jadi, dak usah tes lagi kami? Oh. Tes. Ngapa nak dites lagi? Tes. Nah, yang nak dites itu kalu kito minum kopi. Kalu kini kan sudah, apa tu namonyo tu, sudah tinggi seniman. Seni, boleh betul. Seninya tinggi. Lah, tinggi. Jadi, dak perlu lagi dites. Yo, cukup dijingok bae. Iya. Langsung masuk. Heeh. Oh, kemana ini saya? Apa itu? Security saya. Security. Iya. Nah, mana security? Oh. Nah. Maaf, maaf, Pak Toko. Eh, jangan toko. Saya ini manajer. Ini ada telepon. Wah, dari Brunei. Halo, Pak Cik, saya di sini. Anu, sambut saja. Iya, iya. Iya, iya. Bukan manajer baru ketemu HP. Kan ada gambar aku di situ. Kenapa ini rame banget? Oh, itu penuntun. Oh, penuntun. Pak Toko, Pak Toko. Eh, ini siapa? Pak Toko, Pak Toko. Ini yang rame ini penuntun. Ah, iya. Penuntun kamu ke alam barzakh. Jangan, kami belakangan bae, dululah kakak dulu. Kagek dulu, manajer. Iya, iya. Ini siapa? Ini sekretaris saya. Ini sekretaris. Ini security. Kalu kau nak tahu jawab, Bukan, alangkah kecik security. Nah, ada pantun. Kalu kita beli laksan, jangan lupa beli roti. Iya. Diperkenalkan nih security. Iya. Kalu nak security kita main sekecekan bae. Kau ke sini, sayang, sini. Apa sini? Apa? Besar anakku dia itu. Nah. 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 Nah, no. Nah. Penonton. Inilah security dari planet antah berantah. Kalu lagu ini judulnyo Hitam Putih. Kau yang hitam, iya, ini yang putih. Bukan, kalau cak ini, ini budak keciknyo. Nah, ini ingunannyo. Apa dia? Apa dia tadi? Apa dia? Apa dia? Apa dia? Oi, dia bukan main-main, itu ngalah kepala itu. Aman aku marah. Dah, berarti akor. Kito kan nak buat film. Peran untuk dewasa ado. Ado. Untuk anak-anak ado. Ado. Bukan, kalau boleh tahu itu butuh dana berapa M? Itu untuk sementara ni perlu dana 3 M. Oh, 3 M itu di rumah ado 5 M. Yo. Yo. Tenang be. Ini ya, kamu kan di dalam syuting itu kan perlu makan. Iya. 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 Aku galak jualan. Bukan makan di dalam syuting. Hah? Kalu makan di rumah makan. Iyo kan, wong itu kan makan. Iyo. Nah, aku bae yang itunyo kagek. Yang aponyo? Suplainyo. Oi, kito ini bagi-bagi tugas. Iyo. Nah. Bintang film. Bintang film. Aku sutradara. Sutradara. Nah, ini manajer. Sekretaris. Untuk makannyo bagian ini bae yang kecil. Nah, iya. Soal makan memakan, aku bae makan. Iyo, aku nyiapke makanan itu. Kalu makan jangan dilibatke dio. Kagek wong salah makan disangkonyo ayam anak-anak. Oh. Ayam anak. Ayam anak-anak apa ni? Sudah, Bang. Sekarang intinyo. Inti sarinyo cak mano? Inti sarinyo. Kamu buat film, aku nak nyiapke dulu makanan. Iyo. Makanan remis. Iyo. Ya, payo nak, kito balik dulu. Oh, anaknyo. Kito Oh, anaknyo. Pesawat Boeing sekian-sekian sudah nunggu. Kito balik. Aduh. Ai, katek-katek naik pesawat, awak naik becak. Koan. Iyo. Lemak kalu dio naik becak. Dio itu dewek lagi tukang becak. Kalu Iwan itu dak katek potongan nak naik pesawat, naik mobil. Dio tu nemenlah naik darah. Nah, pokoknyo nak naik apo terserah. Penonton! Jangan ke mano-mano, kito jeda iklan dulu. Kagek balik lagi di acara Lenggang. Mane lah, rombongan wong tige tadi kak ni ngomong nak syuting, syuting, syuting tadi. Ape kamu, Pak, lelek dak, Pak, tadi, Pak? Ayo, Pak, sini. Penonton! Bentar, Mang Yan megang dadonyo, lho. Agak iramanyo, agak irama rock. Duk, duk. Duk, duk, duk. Agak gugup. Tapi ganteng, eh. Ah, apa pasti lah kami nak nanya dulu, kakak. Lah aja, hei. Siapa namanya bapak? Nama panjang, nama pendek? Eh, nama panjang, nama pendek. Ucok, ngomong. Nama panjang bapak siapa? Ucok. Ngomong apa tadi? Strong. Nama panjang Strong. Sini. Sini, sini, sini. Dah, kena ingat. Kagek dulu sini. Ai, Pak, alang kena inginnya, Pak. Apa dia ringin ini? Aku nyingok rai kau dingin, aku nyingok rai kau. Kau tadi ngomong apa? Ucok. Ucok. Oh, dia mengenal ke dirinya Ucok. Wajar. Oh, ini kan guru awak. Siapa, Pak? Penonton! Ciri-ciri murid yang durhaka adalah yang ini. Ucok. Bukan guru deh, kan siapa kau? Kenal, Pak. Hah? Oh, guru. Guru. Nah, Di. Ngape uji kau tadi kak bukan guru? Kalu anak ngani, Pek. Ngapa manggil bapak ini Ucok tadi? Nah, dak tahu aku. Ya. Bebeng, hati-hati, jangan banyak knalpot. Brrrr. Duduk, eh. Melayang, Bang. Kau baliklah sana, aku ngimang, kayak kau tekajang ni kau. Lanjut. Maaf, Bapak tadi ngelek dak kawanku tiga ekor tadi nah? Katonyo tadi sikok nak ke Jakarta. Ditunggu Boeing-Boeing tadi. Ah, Boeing, Boeing, Boeing lagi siapa, Pak? Kesini, kesini, Pak. Bapak ini. Nah, jadi, Pak, yang kedue ke mane lagi? Sikoknyo ke sawah mancing belut. Dak kade deh, ini sutradara je, dak kan mancing belut. Yang ketige tadi ke mane? Nyari talent. Nyari talent. Heeh. Bapak di sekolah mane, Pak? Sekolah mane Bapak ni? SMK Bakti Ibu. SMK Bakti Ibu. Guru ape, Pak? Guru ape? Guru mencintaimu deh. Bukan kagek bakal ada kejadian yang sudah syuting ini. Ada kejadian yang harus menyedihkan sekali. Tragedi cinta. Dia tu pakai jilbab. Di sininyo ado paku, Pak. Begitu paku dicabut, balik lagi ke batang mangga. Ngajar. Iya. Aku nak kenalan dulu, kenalan dulu, Pak. Ah, Herman. Tidak apa-apa, duduk lah, Pak, eh. Eh, apa dah salaman lagi? Dah salaman lagi dah. Silakan. Tidak. Penonton. Cemburu. Ternyata cinta Mek setipis kulit duren. Tebal kulit duren. Kulit duren tu berigi-rigi. Iya. Kadang-kadang wajar, menyakitkan. Iya. Samo dengan kulit duren. Ya. Nah, jadi? Mek ni mulus di dalam. Maksudnya tu, bagus di dalam. Maksudnya tu tadi mah ini, nah. Iya. Maksudnya perumpamaan. Perumpamaan. Duren itu kan bagusnya, iya, dalamnya, iya, wangi, tapi ada yang busuk juga. Di luarnya berigi-rigi. Menyakitkan hati. Iya. Iya. Jadi cemburu. Idak. Idak. Lanjutkan kali dah. Iya. Agak parah dikit, jangan jauh nian. Iya. Jadi ngape ini apa-apa tadi kan ni? Masih mecak gawe lame sutradara, manajer segale ape tu? Woi, Mek, abah ni kan sutradara lamo. James Bond tu abah sutradaranya. James Bond, James Bond. Iya. Iya. Tahu dak James Bond? Apo? James Bond. Kalu Mesir tahu dak? Meranjat Seberang Ilir. Oi, Bang, kalu ini Melayu. Meranjat Sekayu. Kalu yang ini merajuk. Merajuk tu, eh. Dah, Mek. Tawo, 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 tawo. Siapo lanang tadi? Dak, Bang, kenalan bae dah. Ah, bapak belakang. Naik ketek ke Seberang Ulu. Baliknyo naik pesawat. Kagek dulu. Cubo minggir dulu, wong cantik nak lewat. Kami ni dak nak naik ketek. Iyo, ngapo nak ditawai ketek? Nah. Aku nak betanyo. Apakah hubungan ibu dan bapak ini suami istri? Bukan. Nah, ngapa dipanggil Mek? Dio sudah kubuang, baru dengar ni lah. Sini. Apa? Dio telah menduakan aku. Aku kalu ditigokannyo idak marah. Keno diduakannyo marah. Kenapa engkau ketawa-ketawa? Karena lucu sekali. Ditigakan tidak apa-apa, diduakan marah. Marah. Nah. Dia seperti kulit duren. Kenapa seperti kulit duren? Tajam-tajam. Duren berigi-rigi, dia juga berigi. Apa yang berigi? Woi, ditanyakan siapakah gerangan dia ini? Iya. Engkau siapa? Tadi kan Kopek ini nanyo, apakah melihat tiga orang? Nyingok aku tadi tu, tigo wong tadi tu. Kemane dio tu? Ke arah sana. Salah satu lanang kak. Salah sikoknyo ini, duo ikok lagi, kan? Iya. Nah, duo ikoknyo tadi samo lah, besak takokan galo. Iyo. Kujo tahu, eh, dio kak betigo nak beranjak gile. Oh, beranjak gile. Kagek dulu. Sikok nak jadi manajer. Dek, nanyo dulu. Ah, besak ngape? Takokan apo? Besak kelakar maksudnyo? Besak takokan. Besak kelakar. Cak keyoan. Iyo, dak apo-apo, kami nak mesak ke rumah dak katek duit, besak kelakar. Terus? Jadi ngapo yang tigo tadi tu? Tigo tadi sikok manajer, iyo, sikok sutradara, nah sikok itu tadi ape? Bendahara. Nah, bendahara. Dekak ni basing-basing. Wek, dak katek cerita sutradara ape segala ape dak dah. Dekak ni mulai nak gile. Lah, dak kado. Dio ni wong hebat galo tigo ikok ini ni. Uji kau wong hebat. Ha, uji kau wong hebat. Dak ado wong hebat dekak ni. Meranjak lagi ilegal eh. Betige. Minggir. Tersinggung Abah. Mek ngomong ke Abah gilo. Ujinyo dak lagi mek Abah. Iyo. Mek yang basing-basing, Mek. Mek basing-basing. Apa, apa, apa? Iyo. Apa tu blocking, apa tu? Blocking, Bah. Iyo. Emosi. Nah, ngape? Sudah, ambek intisarinyo. Iyo. Mau intisarinyo. Intisari eh, Pak Pesira eh, dia kan stres. Nah, uwek yang jadi presiden, dak katek yang namenyo presiden, ape, produser, ape segala ape tu dak uwek. Produser, produser. Jadi tigo ikok ini cuma apo dio, Yuk? Stres. Katek-katek stres. Jadi masalahnyo. Mulai besok tanggal 32, kito syuting. Iyo. Tanggal 32 bulan 13. Bener. Ya. Ape jiku kalu stres? Ape cerite, bulan 13. Oi, Mek. Batas kito bukan bulan 12. Oi, Mek. Oi, Mek. Sini Abah, Mek. Kau tabah, Bah. Ini bini kau apo? Lah, ini bini aku. Jangan ngayal-ngayal kau. Ngayal. Ngayal apo? Bini kau mano? Sesuai, bagus ka cantik, ngablak ngajak. Dak cocok suami istri. Pokoknyo untuk syuting dana 12 M sudah siap. Mek. Oi, Mek. Mek. Kito tinggal nyiapkan kameramen. Jangan-jangan dio betigo ni caleg gagal. Awak tobat. Hei. Nepak banyu keno dulang. Keno dewek. Aku ini main film. Aku ni tokoh lagi dak sombong. Iyo, tokoh apo? Tokoh manis, eh. Aku apo? Aku apo? Tokoh. Sutradara. Hah? Bukan kau sutradara ni aku. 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 Yang gitu lah, gitu. Kau jadi ape? Sutradara. Kau jadi ape? Manajer sutradara. Kau jadi ape? Manajer. Kau jadi ape? Saya sekretaris keuangan. Gile gale. Pokoknyo, nah, kito tanggal 33 sudah siap. Nah, tanggal 33. Oh, ya Allah, la ilaha. Tidak perlu dimaju lagi. 2000. Nah, 2000. Dem, berhentilah, berhentilah. Dekak ni lah stres gale, Pak Pesira. Syutingnyo hari Minggu be, hari Minggu. Kepalang mundur hari Sabtu. Ah, jangan, hari Minggu dak usah, Sabtu dak usah, hari Minggu kito kondangan. Coba mek benang merahnyo. Hah. Kamu lah tampil sini ngaco agut ngomong. Nih. Ah, Pak Pesira beno dekak ni. Dekak ni wong lah. Oh, ya, aku dak ngomong. Kami ni, aku ni manajer. Aku dak ngomong. Nangis. Ini nih. Tadi aku dak ngomong kau. Yo, yo, yo. Dia itu dak ngomong. Dak ngomong. Dak ngomong dia itu. Dak ngomong. Lajulah. Nah, ya. Episode berikutnya jangan diajak. Jadi, intisarinyo mak mano? Nah, nah, begitu. Jadi, mek ini bae, film tetep kito buat. Bener. Judulnyo Kuntilanak Nyampak dari Got. Kuntilanaknyo yang mano lah? Ini cocok kuntilanak. Kau tadi ngomong kami dak bener, wong tigo. Siapo kami ngomong bener? Iyo, bener, mek ini. Hah, bener. Berarti memang dak bener. Kami berempat kak ni wong ngayal gale. Kagek, Mek, empat siapo-siapo? Abah melok dak? Nah, kalu Mek dak, Abah melok. Bukan cak mano kalu kito jadike peran utamanyo security be, security. Nah, security. Nah. Ini kami berdua sudah siap nak buat film, judulnyo Legenda Bagus Kuning. Dio jadi apo? Aku nah, kenapa aku? Ini jadi beruknyo. Kami yakin samo dio. Kalah. Yakin pertamo pengalaman dio. Iyo. Pernah nyampak pinang 10 kali. Nah, jadi mak ini wong. Nah, perlu lagi di-casting. Jadi ini peran utama. Ini peran utama. Ini peran pembantu. Nah. Ini manajer. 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 Nah, kau peran jugo. Apo? Jadi bak beruk. Cocok, cocok. Manajer, sutradara. Pocok lagi. Beruk, beruk. Lemak, Yan. Aku jadi beruk. Hah? Idak pantes. Yang bagus jadi siapo? Ngayal kali deh. Sesuai dengan idaknyo, lebih baik kau jujur-jujuran tanyo dengan penonton. Nah. Iya. Aku beruk apo? Kau apo? Siapo ngomong aku beruk? Aku beruk. Wan. Nangis. Kau mesti bangga jadi beruk. Bangga, eh? Iyo. Honor kagek dibesaki. Nah. Nah, pisang bila perlu pisang se-Palembang ini makanlah galo. Kau carike pisang aku pisang gepok. Ngomong. Kau anggap aku beroyan apo? Bukan. Ngomong-ngomong, tapi banyu ludah jangan keluar. Bukan beruk, bukan beruk, tapi mendekati beruk. Iya. Untuk nyesuaikenyo, agak deketan. Iya. Nah, inilah. Kau tu jadi, bukan aku tadi akting. Oh, jadi kau Mak Beruk. Kau neneknyo. Sus, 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 sus. Sudah, sudah, sudah. Sudah, sudah, sudah. Sesamo beruk jangan galak beruk-berukan. Aduh. Jadi pokoknyo cak mano film kito ni berjalan dak? Iya. Berjalan. Hah? Penonton. Mak mano penonton, film kito berjalan apo idak? Kito jeda iklan dulu, kagek kito balik lagi. Tetaplah di acara Lenggang. Nah. Yo. Penonton. Akhirnyo tibo pada intisarinyo casting. Kau nak melok dak kau? Ngira budak kecil tadi. Ya, kito casting. Nah, manganan saudara, panggil manganan. Ya. Panggilan, panggilan, ya, kepada saudara Gobok. Saudara Gobok harap diam di tempat, yang maju Sani. Sani yang maju. Oi, kalu manggil wong itu yang dipanggil bae. Kau manggil aku keluar Sani. Iya, iya, iya. Itu namonyo melanggar ayat 1 pasal begoco. Bukan. Iya. Sani, kito casting. Saya. Ya. Ini Sani. Bukan, kawannyo Sani. Ya, biarlah, dak apo-apo. Ya. Inilah calon artis Palembang. Aku calon artis? Iya. Kalu calon kades dak cocok. Ngapo? Hah? Ngapo dak cocok? Bukan aku yang ngomong. Panggil ngapo itu? Apa, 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 panggil aja. Panggil, panggil. Apa, apa? Jauh lah, jauh lah, jauh lah, jauh lah. Namonyo Nidia. Nidia. Oh, Nidia. Nidia Siska. Siska. Ngapa Nidia Siska itu belum panjang nian. Belum. Nidia sebenarnyo Nidia Siskamling. Nah. Karena idak muat kalu panjangan disingkat Siska bae. Iya. Iya. Apa dia maksudnyo? Apa dia maksud? Iya. Dak cocok bae sih. Dak cocok. Hah? Cocok jadi apa ni? Beruk. Ngapo manggil aku beruk? Nah. Bukan. Kamu manggil aku beruk? Ini dia manggil kau. Hah? Ada yang manggil beruk tadi? Ini dah. Kau manggil aku? Iya. Ngapo? Ngapo? Anak beruk, anak beruk. Iya. Bukan aku anak beruk. Ini anak beruk. Omong ke aku baknyo omong. Aku moyang beruk. Udah lah, Mas Ari, balik lah. Sekarang, Nan, kau nak castingan? Jadi casting, jadi kamu beduo seolah-olah main film percintaan. Kamera, action. Bukan mau mano percintaan. Kamu nak main film dak? Yo main film. Nah, turun di bae. Jadi dulu. Ado lagi monyetnyo, Bro. Kak Gobok, mano Kak Gobok? Dio nak casting jugo. Ha. Jadi ini. Nah. Penonton. Kito singkat ke bae, ya, casting lah sudah. Belum? Belum. Baru dapat beruk duo. Tambah sih. Ya, habis sudah dapat. Ya. Beruk sudah. Maaf. Marah nian pecahnya, Nan. Dia tu bukannya marah. Ngapo? Ngapo dia omong secara jujur nian? Oh. Padahal dia memang beruk. Hus, hus. Nah, selanjutnya casting apa nak dites dulu? Tes. Tes. Tes dulu. Tes. Tes. Iya. Tes. Eh, maaf ini Pak Manajer, ada telepon dari bini pertama. Oh, banyak bini. Maaf, Aa lagi sibuk. Ini bini kedua, bini ketiga. Maaf, Aa lagi makan. Pembantu, pembantu. Lanjutlah kalu. Telepon kalu. Bukan ini. Aku kan manajer, banyak duit. Nah, bukan jadi ini. Casting kita mulai. Nah, mulai. Ini seolah-olah sudah lagi, hah? Sudah, sudah. Sudah. Casting. Sudah. Di alam tinggal lagi keuangan. Alam hayal. Oh, nah, masalah keuangan. Dengan keuangan. Ya. Jadi keuangannyo casting. Nah, casting. Sudah jadi bro duo. Iyo, yang sudah tu yang kemarin. Ah, ini baru. Ini baru lagi. Siapa nak di-casting? Empat galo-galo. Oh, empat. Ini jadi umaknyo, hah? Aku? Ini jadi bapaknyo. Aku? Ini jadi umak, ini seolah-olah pacaran. Oh, berarti kita main di kebun binatang. Bukan. Main di sarang buayo. Jadi judulnyo Flora dan Fauna. Casting, casting, ayo. Casting, casting. Aku jadi emaknyo. Yo, jadi oh, aku eca-eca. Bercinta, bercinta. Yo. Oi, mano? Kito ini tadi kan masalah nang habis ke 12 miliar ini. Nah. Nah. Mak mano caronyo? Lah, itulah casting. Habislah. Ini ada dananya, Pak. Bagaimana uang yang ada di kas kita? Ya, belum saya salurkan. Salur mak mano? Maksudnya masih di dalam gerobok. Wow. Cocok gak? Cocok. Cocok, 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 cocok. Cocok. Sudah. Kito ni bukan judulnyo beruk, bukan. Apo? Judulnyo kan menghayal. Menghayal. Nah, jadi duit 12 miliar tadi nak kito habisi. Bener, bener. Sudah berapo banyak yang sudah habis? Sudah habis, 9, 9. 9 M. Untuk beli tempe be 3 M. Ember. Nah, iyo, iyo, itu bener, ember. Pokoknyo se-M-nyo kito bagi ke penonton. Nah, itu kan menghayal. Penonton dak layak. Sekarang kan untuk pemeran main. Nah, Ibu. Nah, apo jiku kan? Ngayal. Ha, ngabis ke sen 12 M. Dak habis-habis. Ika apo die? Ika apo die tadi? Cak mano kalu duitnyo kito beli ke Palembang bae? Nih, hoi. Kamu kan ngayal uwek seng 12 juta, 12 M tu. Uwek dak melok. Oi, Bu. Aku be disuruh jadi beruk. Iyo. Nah, ngayal jadi beruk. Aku jadi anaknyo. Nah, ya, anak kau beruk. Nah, kau kak ni kan. Dia kan ni Pak Pesirah ngayal, Pak Pesirah. Iyo, sano ke dulu. Nah, sini dulu. Sekarang ni kamu nak muat film sinetron idak semudah-mudah yang kito bayangkan. Gawe kamu ni gawe pengangguran, gawe ngayal. Nah, Bas, itu bener dibayar. Mak mano kamu nak main, nak buat film? Duit 12 miliar tu tamu tertidak sak mano duitnyo? Tak tahu kan. Tengok lagi belum. Mak mano ni? Duitnyo masih di bank Swiss. Eh? Iyo. Di sikok Swiss, sikok di Taiwan. Iyo. Jadi, Pak Pesirah, dek kan ngayal, Pak Pesirah. Nah, lah dem domongku, dak usah nak ngayal-ngayal, lemak lah begawe, mencak kau kan abak, eh? Dari tadi tu, eh, kau tu nak, eh? Nah, panas sini, marahi lah lemak sini. Ma, kau lemak, Ma. Laki mano? Siap. Kau kan ni kan, lah dem domongku, lemak lah kau begawe, ika idak nak ngayal jadi apo ni? Presenter. Presenter, manajer, beruk, ujian tadi kan nak jadi ke daun, astagfirullahaladzim. Lah dem domongku kan jangan, terjadilah. Kita kan domong ngayal masih. Nah. Jadi kalu hidup ini gawe apo bae. Sebetulnyo ngojek pacak jadi duit. Iyo. Nukang batu pacak jadi duit. Tukang parkir jadi Pak Oga yang simpang-simpang jalan, prit, stop, sibu-sibu, yang penting halal. Bener dak, bener? Kalu nak 12 M segalo macam itu, kito ngeri. Aku yang ngeri nyingoknyo. Kamu ngeri dak nyingok 12 M? Ngeri. Woi, Pak Sira. Pak Sira. Iya, Tut. Aku ni sebenarnyo lah ado gawe. Ngojek payung. Dio idak setuju. Hari panas kan ngojek payung, ngojek payung itu. Ujan. Hari ujan. Wajar lah aku nak marah. Kau ni jugo ngayal jadi binianan. Nah, jadi kau jugo ngayal, tak? Astagfirullahaladzim. Ceritonyo, jangan galak menghayal penonton. Kamu jangan galak ngayal yang macem-macem idak-idak. Biaso bae. Yang sekolah-sekolah. Yo, bapak kito dak sanggup beli HP yang murah, yang mahal, yang murah jadilah. Iyo. Iyo. Kesian tu. Nah, ngambek intisarinyo, nikmat ado di dalam hidup ini. Sampai di sini acara Lenggang Palembang. Kagek kito ketemu lagi di acara berikutnyo. Nonton terus ya. Hari Minggu jam 8. Ya. Kapal api masuk Palembang, banyu tenang jadi gelombang, kalu ati micik-micik dak tenang, nontonlah selalu acara Lenggang Palembang.